Good morning, jotono phung kaham. Hinkhe aswk din pore haino haino jotono lamsogo ani tei kaisa kwtal video o. Hinkhe ang khe nogo phaijak, hinkhe tini hinkhe hangraini din, hinkhe bisi kotor song aro kisa thangwi phainai tongo tabuk. Haino sori rokbo hamlaiya, kongrai kisa misa gwnang, hinkhe haiphano bisi phaidi hinwi puila khe thaya hinlai tongma se, hinkhe ulo teisa baba thana hinwi wngkha ba thalai sinai hinwi thana nailai tongo. Hinkhe oro ani logini gari karina nai tongo, mwnaini gari bai thangsinai. Hinkhe ani logini tei nokni phaimani bike bai se phai bwla bo gari twiya hinkhe oro mwnaini gari bai thalai sinai. Hinkhe bo to gari twlangya bwla bini posting o nogo no kwlango hinkhe ba. Hinkhe tabuk chwng thanglai tongkha. Mari dang, agoi, tam sikam, tuma bukta kaisa. Bo khorok kai mani bo. Sita kiting naithok. Mwnwi khe tang tang khe koi. Iko mo khai ani yong bwsa, mokol kiting kiting khe naisigwi tongkha. Hinkhe bo to 2 month phano se kaya kho. Hinkhe haiphano camera o khachima hai wngwi tongo. Hinkhe papa hinkhe oro achugwi tongo. Mo hinkhe ani pisi, hinkhe ma hinkhe yong bwsano bamwi tongo ta, bwswk kwtal. Tini se chwng bono first time nugo, je achaimani no se nukya kho. Hinkhe papa bo naiphaikha. Bini busuk kwtal no nai tongo. Hinkhe bukung kwpla se yong bwsani chwla kaham se. Hinkhe yong bwsa hinkhe ta ani piano se belai solo. Kapkha hinkhe pura teibo se piano solo. Adini sao ta ani logini khe. Hinkhe koi koi no bo bini dadu no no solo. Chwla bwsa ba bumani dige solkha ta he da. Hinkhe iko papa hinkhe hamjagwi bini kwino naio. Hinkhe tabuk hinkhe oro jotono piyasongni nokhlao no jotono hangrani awan pal khe achugwi chalai tongo. Hinkhe ang khe chaya kho, ulo chasinai nogo, hinkhe ani logini bo nok bisingo chai tongo bo khe, borok kebo aswk siniya bwla, hinkhe lachijago ta, hinkhe ani mwnaini bwsairokno borok nogo awan tunwi rikha, hinkhe bo chai tongo nogo. Tamo? O, nas na je khui ko aro. Ojon wngo. Torna se tongo. Tia tori chim ta ta ta. Angka. Ha, yong do. Au, au. Eh, biji kile ngana. Ma, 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 ma. Bo thona se paile ya. Bo. Ma, nang ya. Tanya. Hari itu rokok saya. Bim bai bim thangala. Nang ya. Hagre, misti ma chaya khunu. Hagre, hagre, do phai. Hare misti sai thano ma chaya khunu ba. Ma chaya khunu. Chaya khunu ba. Chaya kha he. Lama sis pai tra hari. Nang ya ta hindi tong bona. Ni mai di hala. Man khe phone sa nai kiring ya bobol ma sai tong na sa. Ika kwkwi. Iko, bumbai tongkha, mwkhang khoi tongkha. Me, ade. Ha? Nene sitra, bwrwi hama se kwkwrwi yo. Bwrwi naithokma se kwkwrwi. Nung oro da thu, saichung da thu. Saichung da thu nung oro. O, pisong bai da. O. Tabuk hwnkhe chwng nogo thana bagwi ongkhor laikha, eko omo pisi kotor song hwnkhe piyasong rok tei mwnai song rok chwngno nairwkhe rohorna bagwi phailaijak, hwnkhe tamni hwnkhe eko ukulok piya phai tongo, eko omo khe nana, piyasong no ganani no hwnkhe thaisingo je nukmani abo hwnkhe nana wngkha piyani bini ma nana ta. Hwnkhe nana no nukya baluk sukha hwnkhe dato khe thwikha. Hwnkhe iko yang papa hwnkhe bini toi bai bamjak. Hwnkhe ani logi nogo teisa kiphilna nangla hwnkhe aboni bagwi chwng aswk tongmaliya ta 3ta o no ma ongkhorkha. Hwnkhe iko ani logi khe to gari se achugwi tongkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng ongkhorlaikha. Hwnkhe ang aswk video rok kaham khe khlai maliya, tamni hinkhe cherai gwnang ba. Hwnkhe aboni bagwi aswk video khlai maya ta, hwnkhe papa kabo ang bai rok phaina hino. Hwnkhe aboni bagwi video mane khlai tongya wngwi thango ta cherai gwnang. Hwnkhe tabuk hwnkhe to chwng Khowai gana sokpai tongpaikha, highway o sokpaikha. Ayang mane Khowai chwng kaliya, yang lama kwtal highway twi pherkha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng nogo se sokpaikha, hwnkhe tabuk ani logini khe to ayang nogo thangsinai. Hwnkhe ani mama hwnkhe kisa bwkha hamya wngjak. Bo chips chana chana hinmani lama o dogan khulokjak tongmani no highway lama o ta hwnkhe bini dadu hinkha yango tei kisa phaiwi nok gana o paisiwano hwnkhe dogan bondo wngwi thangkha. Hwnkhe aboni bagwi da phuphungwi tongkha ta. Cholijakmani mar wngwi tongkha. Hwnkhe tinini bagwi video amswkno wngsinai, norok bai teisa malainai next video o. Hwnkhe yang ani papa hwnkhe bini daduni khuri o no muktwi lai bai.